Udali mwambo wapamwamba kwambiri, mwambo umene umachitikira kusanjika Paris, mwambo uja olumbirisa a Enoch Kanzingeni Chihana kukhalano second vice president. Ndiye kuti padakali pano titha kunena mosimikizika mtima kuti tsopano a Enoch Kanzingeni Chihana ndi second vice president osimikizika ndi boma, kamba kunena kuti kumwambo umenewu kutha kwa kulumbiritsidwa kwawo panalinso kusayinira kumene kwasimikizira za kuyamba kugwira ntchito kwa ofesi yawo. Choncho ngakhale mbuyomu boma lidalengeza kuti Enoch Kanzingeni Chihana asankhidwa kukhala second vice president, mu nthawi imeneja zidali zosasimikizika, ndipo ma officials enieni ndi amene achitika lero kumene kutsatira kukulumbiritsidwa kwawo ofesi yawo iyambano kugwira ntchito. Mu nthawi yambuyomu adangovala dzina lija chabe, choncho samagwira kaye ntchito ngati second vice president, koma padakali pano alino ndi mphamvu zoti ofesi yawo iyambe kugwira ntchito. So kumeneko samalumbiritsidwa a Enoch Kanzingeni okha, komano kunalinso anthu angapo amene amalumbiritsidwa, ndipo anthu ndi monga Aloza fa Chimbirizi amene iwowa amalumbira ngati Minister of Agriculture. Iwowa ndi mzimayi oyamba mdziko lino la Malawi mu mbiri ya dziko kukhala nduna ya zaulimi. Ndipo pambuyo pa iwowa amene amalumbiritsidwanso munthu wina ndi a Partridge amene iwowa amalumbira kukhala nduna ya industrialization. Choncho kumwamboku kunapita anthu ochuluka, anthu ambiri adaonera nawo mwambo olumbiritsa anthu amenewa, ndipo malo make Profesa Waiphula Mutharika adalankhula zinthu zingapo zimene zinali zochenjeza. Ndipo iwo mawu awo adagwiritsa ntchito maonera kuti maofesi amene awasankha anthuwa a Enoch Kanzingeni Chihana komanso maministers ena kuphatikizapo amene adalumbira masiku angapo apitawo awachenjeza kunena kuti maofesi amenewo sadawasiyepo ndi cholinga choti iwo adye. Ndipo iwo mawu adanena kuti ena amakhala ndi ganizo lokhumba kuti tsopano sitalowa mboma apa pano tikagwiritse ntchito mwayi umenewu tikabe ndalama. Iwo anena kuti izi zikachitika ndipo ali wokonzeka kuchosa aliyense pa ofesi imene wachita mosayenera kuti anthu ena agwirepo bwino ntchito. Ndipo mawu adafotokoza zoti kulowa mboma ndi cholinga chofuna kuba zimenezo ndi zachikale. Choncho anthu onse amene amalumbiritsidwa lero a Profesa Waiphula Mutharika apempha kuti agwire ntchito monga anthu ozindikira amene cholinga chawo chikakhale kuchita deliver zinthu zimene Malawi ochuluka akapindule. Ndipo iwo adafotokoza kuti pakugwira ntchito yawo m'maofesi mwawo amuganizire Malawi ndi chonena kuti Malawi akuzunzika, choncho achite mokomera Amalawi onse kuti dziko lino likakhale la tonse. Ndipo iwonso adachita emphasize kunena kuti boma lawo lachita bwino kuchita consider Enoch Chihana amene ndi mmodzi mwa anthu amene amachokera kumpoto. Iwo afotokoza kuti ganizo ili laonesa kunena kuti dziko li ndi la tonse, si dziko la mtundu wina wake kapena chipani china chake. Choncho Enoch Kanzingeni Chihana mbomamo akuyimirira anthu onse a ku North. Choncho maganizo amene anthu amakhala nawo mbuyo kunena kuti anthu akumpoto amasalidwa, zimenezozo zikuyenereka zithe. Ndipo iwonso adafotokoza kunena kuti kunkhani yokhuza mining kumeneku ndi nkhani yokhuza industrialization imene ndi Minister of Industrialization amene tikukamba tenda Partridge. Profesa Waiphula Mutharika adafotokoza kunena kuti kumeneku kukufunikanso kugwirira bwino ntchito mosamala, kamba kunena kuti anthu ena mu administration yapita ija adapezerapo mwayi noti kudalibe ndongosolo lenileni lakayendetsedwe ka nkhani ya migodi. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti ngati dziko lino lingasamale komanso kugwiritsa bwino ntchito za migodi, ndiye kuti dziko lino pa chaka chilichonse lingathe kumapeza ndalama zoposera 500 million US dollars. Ndipo iwo asimikiza kuti ulamuliro wawo uonesesa kuti dziko lino likupindulanso kwambiri kupyolera ku migodi. Choncho apempha amene akugwira ntchito mbali imeneyi kuti aonesese kuti chilichonse chikuyenda mchimake komanso mwadongosolo kuti pasapezeke wina olowera mbali zimenezi ndi kumachita mosayenera. Ndiponso adafotokozapo kwa anthu amene akuchita mosayenera ku migodi imene idapezeka mu mzinda uja wa Mangochi kunena kuti masiku awo ndowerengeka ndipo ayembekezere ngati sasiya china chake chiwatsata. So Profesa Waiphula Mutharika kwakukulu amangochenjeza komanso kulimbikisa amene awasankha kuti agwire nawo ntchito mogwirana manja ndi kuti akachite deliver zinthu zoyenera ku mtundu wa Amalawi.
choncho administration yawo ikuyimirira aliyense mu dziko lino la Malawi kuyambira chitipa komanso nsanje sakusankha aliyense ndipo iwo akonzeka kutumikira Amalawi. Nkhani yokhuza mwambo olumbirisa ndi umenewo umene lafotokoza kunena kuti Enoch Kanzingeni Chihana tsopano asindikizika kuti ndi second vice president wa dziko lino umene alumbirisidwa ku mwambo umene udali mu mzinda uja wa Blantyre ku nyumba ya Sanjika. Kusanjika Paris ndi kumene kumachitikira mwambo umene pamenepo pambali pawo panalinso ma ministers awiri amene tawakamba aja Zatheka Chimberizi komanso Partridge. Ndipo takambanso kunena kuti ndikoyamba mbiri ya dziko lino la Malawi kuti mzimayi akakhale nduna ya zaulimi. Choncho Zatheka Chimberizi ndi munthu woyambirira mdziko lino la Malawi kukhala nduna yachikadzi imene ikutumikira ku mtundu wa Malawi ku gawo lija la zaulimi. Choncho timve maganizo anu through comment section zamwambo kuti kwa inu ukutanthauza zotani. Anyway, mu video ya mtsiku lero munali ndi ine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikhala kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.